Babang. Masih pagi begini ada apa nih di kampung gua rame-rame? Emang kagak tahu di kampung gua banyak nenek-nenek datang bulan? Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, kayak gue nih lu jadiin papan. Emang aye kagak peduli nih rombongan dari mana mau kemana, tapi kalau lewat kampung aye kudu sopan, Bang. Oh, jadi lewat kampung abang kudu sopan, Bang. Lah iya, Bang, abang lewat kuburan aja numpang-numpang. Ilokan abang lewat kampung aye yang udah jelas ada RT RW nya main nyelonong aja, Bang, kayak kedebong pisang. Maaf dah, Bang, Bang ganteng-ganteng anaknya Bang Kinan, kalau ngomong sama dia abang kudu patuh. Betul. Bang, mungkin datang aye berserta rombongan kurang berkenan, sebelumnya aye ucapin, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh Bang, kalau abang makan buah kenari jangan abang telan biji-bijinya. Keselak, Bang. Mati. Eh Bang, kalau abang udah niatan datang kemari, aye pengen tahu, Bang, apa hajatnya. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Betul, Bang, Bang. kalau bukan lantaran Bang Redi yang ada di dalam kagak bakalan Bang Redi sama rombongan datang kemari. Waduh, waduh, jauh-jauh datang kemari demi perawan abang ini. Bang, burung nuri terbangnya ke awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Iya, Bang. Eh Bang, abang jauh-jauh datang kemari demi perawan, emang di kampungan abang udah kagak ada yang cakep? Waduh, Bang, emang di kampungan abang kagak ada yang cakep, Bang? Banyak, Bang, yang cakep mah, Bang. Terus? Yang maunya kagak ada. Ya, apa sangat hidup. Bang, truk kuburan Cina, kuburan Islam, biar Bang Redi yang ngajin. Bang, biar kata Bang Redi udah ada yang punya, tapi ini hari Bang Redi yang bakal jadiin. Waduh, waduh, Bang, ntar dulu nih, Bang, ya. Bang, mending abang ke Taman Mini daripada abang ke Pangandaran. Bang. Bang, mending abang angkat kaki dari sini daripada abang punya maksud gak kesampean. Oh, jadi disuruh angkat kaki nih, Bang. Lah iya. Ayo, Bang, angkat kaki, Bang. Lah, pengantinnya begini. Lah, itu Pulang suruh angkat kaki, maksudnya. Bang. Buset, Bang, ibarat baju ke balang basah masak nasi jadinya bubur. Bang, biar kata yang mati bakalan tanah satu jengkal aja kagak bakal mundur. Lah, abang romannya nekat amat. Bang, rambutan nyonya dari Pejaten makan donat minumnya jus melon. Cakep, Bang. Eh Bang, pengen tanya sama pengantin. Udah disunat apa belum? Bang, udah disunat belum, Bang? Udah, mau lihat, Bang? Ujungnya coba. Bang, makan donat sama gulanya kelapa buah matang di pohon. Bang, soal disunat Bang Redi udah pastinya yang ayo mau tanya. Bang Redi udah siap apa belum? Bang, kata tuan rumah kalau mau makan ambil di dapur, sayurnya bayam sambalnya kentang. Enak, Bang. Bang, Pok Reni mah, Bang, udah pasti, Bang, siap tempur. Buktinya tiap malam tidur celentang. Buset, anyep itu, Bang. Buset, dinyakuin, dilalerin. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mate abang cari menantu. Bang, pasang kuping biar terang nih, rubuhin dulu aja punya palang pintu. Oh, jadi ada acara ngebuka palang pintu nih, Bang. Buset, makin nanya lagi ada pantunnya, Bang. Beli dodol ke Ciawi pakai bungkusan dan pisang batu. Bang, kagak afdol ngaku orang Betawi kalau bebesanan kagak pakai palang pintu. Bang, ke Dipin Mate cari menantu, abang kudu cerita biar orang-orang pada tahu. Bang, jangankan ngerubuhin palang pintu, bom aja gejik jadi tahu. Waduh, bener-bener tukang nih dia. Waduh, lalu main tarik aja. Kembangannya dulu, Bang. Eh coba dong, gua pengen lihat jurus lo. Musik, buset, gua kagak bayar lu. Buset. Ya, jawaranya yang halus-halus dikeluarin. Emang dia mah saya tahu nih, dia kalau nandak belum disawer belum berhenti. Terus dong, belum ada yang nyawer terus, tenang. Iya terus, bener kan? Belum. Iya terus, sampai ada yang nyawer. Tuh, wah ayo lo, ya, iya kan berhenti. Goceng, goceng itu goceng. Pungutin, pungutin. Aduh. Kasih kembangannya aja dulu. Lu gue bayar main pelan banget. Oh, nih Bang, lawannya nih Bang. Ini namanya Malika Jawara Hitam yang saya besarkan sendiri. Hah? Bang, bukan ikan mujair aja yang ngap-ngapan, sapu-sapu sama betok juga ikutan. Bang, kalau dia minta disawer pakai duit gocapan, siapin buat ayah pagar ayu ada Bang Bapak. Bang, rawa-rawa dulunya angker sekarang jadi pemancingan. Aneh biasanya lawan jawara yang keker bukan yang cacingan. Bang, jawara kayak gini lu sangka cacingan, Bang. Bang, makan es kemong campur roti enak aja pakai kelapa. Bang, lu kalau ngomong hati-hati, Bang, terbatok pala udah dua, Bang. Ayo toh, sikat toh, terus ya. Nah. Jadi ini bocah berdua sebenarnya palang pintu mah buat menuhin kebutuhan rumah tangga, Pak. Alhamdulillah anak dua, ini lagi bunting tua. Kecil bukan sembarang kecil. Dari kecil demennya main pukul. Ya, ya. Jawaranya penyakitan. Nih, Bang. Lo lanjutin. Ininya bang. Apa itu? Fulus. Fulus mulu. Tar dulu. Aduh. Kata-kata terakhir kagak. Aduh bang, kecek ini ke gondang dia, aku begini karena dia. Emang lu berani-beraninya masuk ke kampungan aye bang? Lah iya bang, apa? Emang lu siapa bang? Lu kok kenal gua siapa? Gak kenal gua bang. Kenalin dulu bang. Siapa? Dilan 1945. Buset. Emang balon gua ada 5 rupa-rupa warnanya. Emang lu kalau belum gua pukul sampai kena bukan jawara gua namanya. Ngeri juga bang banyak pukulan. Iya bang. Eh bang, dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turut ke hati bang. Eh bang, jangan banyak kata, jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakalan mati. Jadi ini hari ada kematian nih bang. Iya bang. Eh bang, balon gua ada 5 rupa-rupa warnanya. Salah bang. Eh bang, balon gua ada 5 rupa-rupa warnanya. Salah bang. Wah, ame belalang kubu-kubu ditepok biar rame jawara. Eh bang, ikan bawal sama terong abang jual aja borong. Ya buat yang ada di sini terutama perempuan-perempuan, alhamdulillah nih jawara kita jomblo dari kecil. Ya. Langsung aja di follow Instagramnya @anakdurhaka.com. Woi, buset, lu ngenain gua mau gua kagak bayar. Ayo dah. Ya, Woi, hati-hati bang. Waduh. Wait, wes. Awas kena golok bentol. Aduh, sedih. Mendingan gua cacak buat empat lele. Bang tukang sekuteng jalannya malam jalannya muter ke Paku Haji. Bang, ayah pengen abang beserta rombongan kagak cuma bisa berantem. Ayah pengen denger bang, abang bisa mengaji. Yelini.